Hospital Nasionál rejista kazu dengue hamutuk 23 no labarik ida lakon vida. Tuir dadus husi Hospital Nasionál Guido Valadares, iha fulan Janeiru tinan ne'e rejista kazu dengue hamutuk 23, husi númeru ne'e iha labarik ida ho tinan 9 mak lakon vida iha loron 2 fulan Fevereiru ne'e. Diretór Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku Hospital Nasionál, Vidal de Jesus Lopes hatete, labarik ne'ebé mate ne'e tanba kondisaun grave ona bainhira família sira lori ba fasilidade saúde. Ko'alia husi Janeiru, dia 1 de Janeiro até dia 4 de Fevereiro ohin, totál pasiente ne'ebé diagnosa ho dengue hamutuk 23 pacientes. Husi 23 ne'e, nia idade ne'e osila entre husi tinan 1 to'o 15 anos. Ne'e mak apaña moras dengue. Husi loos duni kazu ida mak, 23 ne'e ida mak mate lakon vida. Iha dia 2 nia lakon vida tanba to'o mai ne'e labarik ne'e grave ona. Nia severe dengue, nia shock ona, tama ona multi organ failure. Pesoál saúde sira, médiku, enfermeiru sira konsege atende duni tuir protokolu ne'ebé mak iha, protokolu tratamentu dengue ne'ebé mak iha, mas la konsege salva tanba nia tama ona iha faze ida mais krítiku, mais tama ona ne'ebé la konsege salva. Ita-nia alin ne'e lakon vida. Ho kazu foun ne'ebé daudaun ne'e Hospital Nasionál no Sentru Saúde sira rejista, Diretór Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku Hospital Nasionál ne'e alerta ba família hotu atu halo limpeza iha uma, nune'e bele halo prevensaun. Mas tratamentu ida di'ak liu ne'e mak tratamentu preventivu. Signifika husi parte relevante, husi Ministériu Saúde, liuhusi kuidadu saúde primária ou promosaun, Diresaun Promosaun Prevensaun nian ne'e tenke halo promosaun, prevensaun i depois fumigasaun iha área sira ne'ebé risku ne'e. Tanba agora ita tama tempu udan, susuk ida bolu naran Aedes aegypti ne'e gosta moris iha bee lihun sira-ne'e, ne'ebé sira halo fumigasaun, halo prevensaun para inan-aman sira bele kontrola bee nalihun sira-ne'e, hamoos fo'er sira-ne'e, bee tanke troka hela de'it, ou sira ne'ebé mak iha kondisaun bele uza moskiteirus, uza repelentes, iha tempu loron nian, liuliu labarik sira. Tanba susuk ne'e gosta tata iha oras loron nian, ne'ebé prevensaun. Ita evita para bee nalihun sira-ne'e labele iha para susuk labele tolun iha ne'ebá. Kuandu susuk tolun iha ne'ebá, nia replika nia an ne'ebá sai barak liután, bele tata labarik sira. Ne'ebé prevensaun mak di'ak liu. Husi kazu dengue 23 ne'e, pasiente ida lakon vida, pasiente neen daudaun ne'e baixa hela iha Hospital Nasionál, no sira seluk rekupera no fila ona ba uma. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.